À nos montagnes d'Europe, si hautes et redoutables soient-elles, l'homme a pu accrocher son âme, et puis leur imposer. Après quoi il a levé la tête vers les sommets et les a dévisagés avec respect mais sans terreur. Nos Alpes, nos Pyrénées, nos Carpates, sous leur stature impressionnante, sont devenues humaines en même temps que l'homme. L'homme n'a pas eu besoin de les peupler de dieux et de génies, et de les parer de toutes les superstitions comme une idole. On n'a jamais connu de dieu du Mont Blanc ni d'ailleurs. Les moines du Saint-Bernard ne combattaient aucun démon, mais plus prosaïquement la neige et la tempête. Il n'existe pas de sommet maléfique. Même depuis la fuite des loups, les forêts n'y sont pas habitées de monstres infernaux. Personne ne crucifie les hiboux en écoutant l'orage gronder sur les pentes. L'eau des cascades n'est que de l'eau, et pas une ronde d'elfes malins. Si glaciers, arêtes et crevasses font peur, c'est au bipède conscient de sa marche maladroite et non pas à son âme. Quand un cri retentit au fond d'une vallée, c'est l'appel d'un homme, pas celui de la divinité. Le montagnard d'Europe ne s'est jamais laissé abuser. Paysan de la montagne, voilà seulement ce qu'il est. Avec toutes les limites attachées à son état, ses rêves le portent plutôt vers des troupeaux prospères et des hivers cléments. Il ne pense qu'au lait, au bois et aux récoltes. Croyant, il demande l'aide de Dieu, mais à l'occasion de façon utilitaire. En dépit de sa situation élevée, je veux dire de son altitude, il n'entretient pas avec le ciel un dialogue permanent et tremblant. Un petit bourgeois de la montagne, en somme, qui compte ses vaches et ses harpans. Il n'image jamais rien ni personne aux puissances des sommets, qu'un peu de pain béni à la messe et 4 sous au curé. La montagne ne lui a rien imposé qu'un genre de vie un peu particulier, une spécialité technique. En un mot, il n'y a pas en Europe de civilisation de la montagne, pas de religion non plus. L'homme n'a jamais éprouvé le besoin de s'y forger des dieux protecteurs et de couvrir monts, plateaux et vallées de leurs images taillées ou polies. Il ne s'y est pas inventé de passé ni de genèse à son goût. Il n'en a pas le désir, il n'en distingue pas la nécessité. Il se complaît dans l'absence de mythe, il se suffit à lui-même. Pas de temple sur les sommets, pas de pierres de sacrifice au bord des lacs, pas de ville sacrée, pas de grands prêtres, pas de tombes de rois, pas d'initiés, pas de ruines mystérieuses prouvant la succession des élans mystiques vers la divinité. Rien qui le hausse au-dessus du terre-à-terre. Un homme tout tranquillement. On serait tenté d'ajouter, tout bêtement. La cordillère des Andes, c'est très précisément avec cruauté le contraire de tout cela. Lumière, couleur, silence, immensité y forment un ensemble écrasant. Dans l'air transparent, si léger que l'homme a dû s'y gonfler une cage thoracique sur mesure pour survivre, des milliards de détails se découpent sur les lointains avec la netteté d'un coup près de guillotine. Le flou serait moins terrifiant parce qu'il cache que toute cette armée de pierres immobiles qui a l'éternité du sacré. Le grès rouge dévonien, le vert, le bleu, le violet des oxydes métalliques, le gris des sénérites, le noir volcanique et le blanc funéraire des glaciers cuirassent des milliards de guerriers figés sur le corps des dieux des sommets. La toponymie refuse la simplicité. Elle est à l'image de la crainte et de la vénération des hommes. La nef resplendissante, le faucon étincelant, la montagne aux épaules d'argent. Et tout se nomme silence. Dans les Andes, on ne compte pas 4 éléments mais 5. L'air diaphane, l'eau insondable des lacs, le feu des volcans, la terre qui tremble et le silence. Un silence de sépulcre, d'ordre divin, que la voix des esprits peut seule troubler en soulevant des trombes de poussière qui emportent l'âme des humains. Le vent. L'homme écoute le vent, dans les Andes, comme la voix de son créateur, confondu dans sa petitesse, réduit à l'état d'épisode, conscient de son impuissance. L'homme sait chercher des alliés dans l'au-delà. Il en a mis partout. Soleil, lune, lac, montagne, rivière, roc et vent, glacier, et toutes les forces de la nature, tout est déifié. Mais cela ne suffisait pas. 1 milliard de dieux ne saurait suffire pour aider l'homme des Andes à traverser la vie. De ses mains, il s'en est inventé d'autres. Il leur a bâti des palais. À l'arrivée des moines espagnols, il n'a pas cessé l'exercice de son art. S'il a construit tant d'églises magnifiques dans les plus humbles villages, c'est qu'il ne faisait qu'ajouter d'autres dieux à son panthéon.